Ngicela sifune nje le verse incwadi kaLuka chapter 5 sifunde uverse 5. Incwadi kaLuka chapter 5 noba ngibake ndifuna ukwehla zezinto izachuma sisuse mntanami lento noma manje ndifuna ukwehla ndibethwa lezi screens izachuma ndifuna sehle sibheke ebantwini ulungile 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 Jehovah Jesus Christ. He is an all-knowing God. He is an all-knowing God. Bible ithi ngakhalela ingomso
Babele ithi ningaphenekeli bakuza kwenzeka ntoni ngomso. Ukuba ndiyakwazi uzithisa intaka zingakhangelanga nto ndikulo Thixo njalo ebantwini bakho. Hallelujah. Ndifuna ukuthi qala femela kaMhluku. Nale imeko uzandibamba ngesandla uThixo. Jesus. Cela iphinde lento. Nale imeko uThixo uzandibamba ngesandla. Uza kunitotosa. Uza kunibamba ngesandla senidiniwe kodwa ibe nguThixo nihukayo. Sityala imbewu entle kuIkho. Oh Jesus. Ukuba mamulinda uThixo azange enze into yoba ndibe orphan, I would not have been where I am. Oh Jesus. Nditsalwa yinto entsha mhlawumbi njengoba ndijongile unento ethi ithini lento kamfundisi lo mfana umncinci kangaka yintoni lento ayenzayo. Mhlawumbi umuntu abuzayo othi akamncinci for le nto yakhetha mna ndingayikhethanga. Jesus. Sizotyala loo mbewu kuIkho uze emveka kwabhishophu uphuma bashumayeli. Hallelujah. Sisityala imbewu uze uIkho xa ekhulayo alande umnombo wekhaya ayazi into ekhaya kwabhishophu nam ndiyafuna uyilandela le. Jesus. Kukho izinto uThixo azenzele uba silunge. Oh my God. Daliphi kukho izinto uThixo azenzayo hayi ngoba engasithandi kodwa ufuna i-alignment yethu. Urhalela into abasizeke emzekweni athi umculi Nkosi yam wena ubundithanda ekulahlekeni kwam Nkosi yam wamanulanda futhi emkhondo wam family yakwamhlungu uThixo uzawulanda emkhondweni wethu. Oh Jesus. Masifundeni ngelezo sizothandaza. Masifundeni ngelezo sizothandaza. Lawukazi sondinceda. Sizocengana nabantu abalapha. Ebunzimeni uhlale kumncedi wami uhamba nami uhlale seduze wami noba kumnyama yena ukukhanya uyabonelela ubaba wami funa laba sizothandaza. Ingxaki ndifuna ulungisa lo mhlaba. Ndifuna sisulungise lo mhlaba sizokwazi xa sisalimile sinathi sisale kakuhle. Yabona once xa utsala iminatha ube careless. Okay. Masifunde. Luke chapter 5 Yes. verse 5. Waphendula uSimon wathi kuye, Mongameli, sibulaleke ubusuku bonke asabamba nento kodwa ngelakho ilizwi ndiyakuwuhlisa umnatha. Phinda. Waphendula uSimon wathi kuye, Mongameli, sibulaleke ubusuku kuphela asabamba nento sihlele ubusuku bonke apha kodwa ngelakho ilizwi ndiyakuwuhlisa umnatha. ndifuna siphinde khona ndifuna ukubonisa yona ke ngoku xa siphindayo. Waphendula uSimon wathi kuye, Mongameli, Umbuzo uthi ithini intoni le ebangaphi uphendula ntoni? Before sithi waphendula uphendula ntoni? uYesu sondela kulomkhombe ephethe request enye, nina ntoni na etyiwayo? Kusekuseni musle. So uYesu sondela nengqondo ethi bekusuppose into yoba kuyaphekwa ngoku okanye ngoku kuzawuphakwa. Masihambeni bishop. uYesu ngena esithi kubo alaxesha lawuloba eli. Bekusuppose into yoba ngoku nihlambile ifishi futhi umlilo uyavutha ngapha.
sizawuthatha ifish futhi bekusaboza uba ndizisiplate nje ndiyakhalela ngoku ndifika ningenzi le nto ndicinga uba niyayenza siyaba kunye uyesu ke ngoku uthi kubo madoda nina ntoni nayo yoba ndingatya na uPeter uthi mongameli akaba uyazi njani uba ngumongameli lo masibuyumva kusemvengeni uba uyesu akhiba ulenge emnqamlezweni now the disciples zivala ukango i-disciples zabaleki zatshona ekoneni ngenxa yesimanga esenziwe nguyesu oba avela afa uyesu basheka bengenamntu ubakhokhela now these disciples zithe xa uyesu esifa i-disciples malume zaqonda into yoba kanene silandwe phi masivuthulule izatifiketi zethu kanene thina singabalobi abalobi baba. Now uyesu says to them, listen to me mamelani kum ndicela into ekiwayo so therefore xa ningenayongo uPeter now answers a very critical question. The problem is not a problem, but the problem is how you react when you are in the problem. Asifini ingxaki ayisiyo ingxaki ihlobo reacta ngalo xa usengxakini ihlobo kwazi ureacta ngalo iyakwazi uyitshintsha imeko. Your reaction is able to change le nto ekusaboza uba iyaphela iqalele kodwa idinga abantu abanengqondo yokuthi ewe ndisengxakini kodwa ndizaphuma phi engxakini. Here Peter answers. Mongameli. Number 1, uPeter uthi sibulaleke ubusuku. Now uPeter uthi we want to give you, but here is our pay. Siyafuna ukunika le nto ifunayo, but now kakukale kule problem yethu. Sibulalekile, which means uTuPeter ngamazwi aphandle kudala silapha. Therefore amakhosikazi ethu ezindlini ayabheka kuba sibuya nini. Asikwazi ubuya apha singenanto yokuthixo mvana. La madoda athi sibulalekile bishop ingxaki into yoba akakwazi ugoduka, which means alasuku lokuqala la madoda elapha akakwazi ugoduka la madoda ngoba they've got mouths to feed. So babulaleke ubusuku bonke mini kudala sina, but we cannot go home empty-handed. Now uyesu qala nge-institution yokuqala yokuba aqala avistele le family. Now uyesu qala Peter says sibulaleka ubusuku bonke. Now uyesu understood from the depth of their heart that they cannot go home to their wives and their children. So therefore ndiyanyanzeleka qala ndilungise amakhaya abo kuze xa ndisakwenza into apha ulunge nasekhaya. Ivangeli iqala ecaweni, ivangeli iqala ekhaya. That's why uyesu esithi xabani minatha kuze kulunge kuqala emakhayeni enu. Uyesu udibana nendoda enengxaki bishop. Usithi uyesu uthi kule ndoda emveni koba iphuma amadimoni ayo ile ndoda xa ifuna ngeluyesu hayi ndifuna ukulandela kwathi uyesu ye ngokani mamsukhwela apha wena. Le ndoda ithi I want to follow you Jesus. Uthi uyesu hey sukhwela apha ambuxelela abakowenu indaba ezinhle uthixo akwenzele zona. Sifuna uqala silungise ivangeli eqala ekhaya. Manphinde ingozi ivangeli yasecaweni. Sidinga abantu abayicawe emakhayeni abo. Asinaxesha loba uthi usindisiwe nako kwenu na. The reason ivangeli ingenasidima ngabantu abashuma
kamnandi ezindlini zakho. Jesus. Hallelujah. Basilungise Bishop. Now yes, we want to create a good home for this man. Akakwazi ukuthixo ukubiza wakubushidle yakona ke. When God calls you into full-time ministry, He starts with the family. Ngoba uyesu iqabisile ifamily. Now Peter says, Sibulala ubusuku bonke. Now, yekho nguphi uthi ke nguphi? Mamela ke ngoku. Ukuba uthi now, ingathi usinike instruction. Now uyesithatha ngoku any position. Uyesithatha position noma uthatha position enhlungu. Athi position yokubona la madoda ashwabele ebusweni. Jesus feels your pain. Xa sishumela kulomgcoba kulowedi sifuna ukuthi uyesu uyayazi ingxaki yakho. Uyesu uyayazi la meko kuyo. Uyesu ukuthi uyakubona ukubulaleka kwakho. Size kwabantu abaready for ukuthi sibulaleke ukuba ukanda sesikhangela abantu bazakuthi ewe ndizamile ngawami amandla kodwa ndibulaleke ubusuku bonke. Jesus. Sikhangela ababulaleki kulo mncwadi. Sikhangela abantu athi ndidiniwe kwimeko endikhulela kuyo. Andikwazi uswelekela kule meko. Ewe ndizale kwifemeli emdaka kodwa andikwazi ukukhulisela abantwana bam ebumdakeni. Ewe ndiphume kwifemeli enxilayo kodwa andikwazi ukukhulisela abantwana bam kwi-environment enje. Idinga umntu odiniweyo lo. Uthixo usebenza nabantu abadiniweyo. Uthixo udinga. Yabona, Jesus would not have done this provision if these guys did not say sibulalekile. Uyesu namhlanje kuloo mngcwaba kulowedi ukhangela abantu ababulalekileyo. Kuloo ngqothi khangela abantu ababulalekileyo abathi kudala ndisakhalendla yakheki. Kudala ndifuna umsebenzi andiwufumani. Kudala ndizama le ayizameki. Yonke into endizamayo iphelele esithubeni. Sondela uyabulaleka. Uyabuya Yesu mamfumile. Uthi madoda kanithobeni iminatha. Sizothi kulo mngcwabo yamadoda thobani iminatha. Ubuke waya wafumana kodwa ngoku uqhunywa sithi bhekelwanga. Taliphinda ewe ubuke wazama ngawakho amandla kodwa kuseni sitakhona amandla wokusindisa nalo meko yakho. Le meko kuyo is only temporary. Taliphinda ukungaphangeli ku-temporary. Ukulila ku-temporary. Ukulala ngenyembezi ku-temporary kodwa lukhona uncedo lu-permanent. My. Kanti uyesu mama umdileka. Uyesu busy communication ke ngoku. Nezilwanyana ezingaphansi. Bona bathoba iminatha kanti aba-understand kanti into elungiswayo. Khawujanga umeza ithi khona into elungiswayo. Andibana nalokhu thakathayo kanti khona into elungiswayo. Wakha ukumgile sasinda thina uzawusinda abantu namhlanje ngoba uyesu ukhangela abantu ababulalekayo. Hallelujah. Jesus. Sizawuthandaza. Thatha lento. No, him thatha lento. Ayinabungozi. Yabona xa sowubulalekile. iBhayibhile ithi intombi eyayinethombe legazi
yathi yakoba ndibulalekile yakoba andisakwazi uma ngenyawo mandibhuma uba nje ndingaba umqukumbelo wengubo yakhe sikhangela abantu abazakuthi we are done of doing normal things. I am going to do it normally because they understand that ndiyabulaleka. Siyathandaza ithi ke ngoku iBhayibhile wenzeka isimanga medal yathothwa iminatha. Yes. Yeah. Vumeni mona ubani mfakise ngqondweni. Inkosi ngapha ithi mamelani isifishi. Ngidile picture ukumntwana phambi kwamanzi. Ifishi zonke, ifishi zonke, ifishi zonke, ifishi zonke. Masondele inkosi yenkazimlo iyathetha ifishi zonke, ifishi. Kwakwisimemezelo phansi kwamanzi. Ifishi zonke. Zafuna ukumnikazi. I understand. Kwakwisimemezelo phansi I understand. Akaqala uyenza le nto uThixo wake wathi sukani kuza wena nabohlanga. Akaqala uThixo uthi two ifishi zonke. Two ifishi zonke. Every type of fish. Nyabizwa. Ithi zonke ifishi zalandelela. Hey, sihamba ngolai. Sihamba ngolai. Ifishi siyasondela. Ngoba ukuba kutsha wena sethoba iminatha. Lapha kukwi-architect yezulu. Le nto ungayimisi sheko. Kukwi-architect yezulu. Ethunga iminatha. Mamela. Ndithi kuwe kanti abezantsi kwamanzi. Laba bezikhale ukuphucuka. Namhlanje Sathana liqoki. Xa uphinda the devil is a liar. Wenze imistake awuzofunda kule ngcwabo. Awubuyeli kuye. Yonke imigile yobumnyama. Jesus. Jonga. Malungu phantsi komhlaba jonga. Kukho umuntu obhizi. Othi le minatha noba izawusinda kungaphunguki into. Ngoba izawutekezela. Qaqabela impilo yakho. Ukanti babukelayo thafethu. Abela ithi kukho imikhonjana emileyo. Babukela lesini. Uma uYesu wenza ntoni? Usemini kaloku malungu. Ifishi zibulumva kaloku. Akusemini. Ziyasondela kakutshona ilanga. Nawuzibizwa ngumnikazi indalo. Zasondela iBhayibhile ithi kwabantu ababukelayo uzakwenza ntoni? Ndifuna ugojuke uyakuthi ukucinga uyandazi. Awundazi. Andihambi ndedwa. Ndihamba namazulu. Adala abasaya. Abenzi nje. Benziswa ngamazulu. Jonga. Aphela ndikhabantu bajongile. Benza ntoni? Anaba ophuma igraduate kokwenu. Abantu bevalile. Anaba abantu besithi sawusakhe sibone. Begalele izinto ezigrethi. Bethi sithe kuphume emoto kwelikhaya. Asukuthi bavule. Ngoba uJehova avula iminyango. Siyafana. Ndifuna xa ubhodikayo uyothi xa uhlamba iifestire zakho ukuba nguwe othi masiyithobe iminatha. Nkosi siyayithoba. Asiyithobi ngawethu amanga ayihalabasaya. Asiyithobi ngeyethu wisdom. Siyithoba ngezwi lakho. Uma kutsho wena siyayithoba iminatha
siyayazi uba once siyithobe izawukuyigcwela. Masivale ethafeni ngelithi naso isimanga ngisho sisenzeka. Mbothi John ukungcana yokuhlela iso ujongile benzani iminatha yantoni leni ithobayo yintoni leni yenzayo jonga kamangele kuyo jonga kwasuke kwenzeka isimanga aba bantu malume bebesithi kwenziwa ntoni ngaba bantu kuthiwa khani bacele bazokuncedisa iminathi yasini. God uses the same audience to take you down. Asebenza lokuhleba ungenanto aphinda asebenza nabahlebe xa usendaweni ngokulungisa itafile phambi kwababambezeli bakho. Aba besithi soze umntana akhabento Thixo usebenza kwabona bathi hey ntombazana uma bani uyalungela iproblem xa sihamba noThixo asithathatheki noma ngiphinde atheni ungathethi kakhulu kana unayikhava Jesus kushiyana ikhava njalo noma ngiphinde kushiyana ikhava ungathethi kakhulu kanti uhamba nento ensiba yapha ekambi kwakho mamamela siyamcela uThixo kulomngcwabo abhangiso onke amahebo obumnyama kubekho la family graduate isumntana kubekho la family chance isumntana kubekho la family elusa umntana kubekho la family ezakuba umntana siphethe uma ngakhanye khona jonga akabona akho Alpine, mamela asizivizika kodwa imisebenzi yakhe iyabonakala. Hayi mamela mabahlekayo kodwa imisebenzi yakhe iyabonakala. Nozethule kodwa impendulo yeza sibangenyawo siyathandana. Jesus He is the omnipresent God. He is who he was and is to come. He is present even in this hall. Siyayazwa ubamba abantu akuphinde bufane ngomncwabo wale ntombazana. Their lives are going to be changed. Jesus. He is God alone. He is God alone. Imvelo iyalizwi lakhe alamasaya. Imvelo iyalizwi lakhe. Lemeko kuya incicicile for yena. Kodwa awusondele. Athi umcule nawe ungeza. Ekhaya lena. Ngena indawo isekhona. Baba asithethi ngenzawo asiphinde asithethi ngantoni mhlawumbe uthi basiphethe ipolisi ye-ANC thina sizokuthi yima kwibhaloti izovota awuniva Bhayibhile ithi incwadi yabantu eSolonke ithi xa esiza aza kumbona nabamhlabayo baza kumbona ilithi iBhayibhile awukhekeka amathe sizamfaka ilitye lokodwa elo litye lizumvalela. Bhayibhile ithi abakhoyo emhlabeni asisubaphangela ngoba inkosi ngokwayo iyeza iphethe isiphatha amandla nendanduluko baze bonke abavele kholwa.
yethu. Safela uyezwa namakhala basatha. Hey, awuthathi ikhonisithi uyezwa. Athi Johane elingena umjabulula. Nomjawu wembatata zakhe. Uyezwa ngamafu. Okamehla zakubona. Inguna phakathi lapho uzawuchithe lapho. Sibonke sipolisi kwi-payslip zethu. Kodwa inguna phakathi uzawuchithe lapho. Ikhona indawo yethu sonke isegazini likaYesu. Asithethi ngendawo, hayi madoda, asithethi nge-HP, asithethi nge-New Cross Baptist, sithetha ngenkosi eyafayo, yaphinde yavuka, yagqiba yavulela bonke abakholwayo ubukumkani bezulu. His name is Jesus. Akandeli nami. Oh, akandeli nami. Athi umculi uthi athi many are the afflictions kunizwe kulehlela ilungisa kodwa uyova uthi ukucela kuko konke ngoba usizawuba namehlo sizawuthandaza ukhona ukhona kwathi ubopha inyembezi ukhona kwathi uncede umuntu ukhona umuntu okwazi ujika ilife yomuntu. Abantu sele bekwazi ngesimanga kodwa kwenza umuntu phakathi kwabantu. Sibulela elogazi laphalalayo. Uba uthi mfundisi, I want to pray with you, just lift up your hand. Uba uthi mfundisi, I want to pray, just lift up your hand. Khawuleza nje. Uba ulapha uthi mfundisi, I want to pray with you, just lift up your hand. Mfundisi, I want to pray with you. Uthameza nawe. Ndiyabulaleka. Dala nisifaka isivi ndiyabulaleka. Kuba ngathi umuntu elivalelayo bakashwe bonke abantu ngakaqashwa ndiyabulaleka. Ekhaya konakela khona ilunga ndiyabulaleka. Ekhaya okosazama ukwakha kube kwisitena ngaphinda buye lo mntebe sakha ndiyabulaleka. Edikakele nabantwana babendlini. I don't know omiyasela omiyachaya omiyakabuyendi. Just lift up your hand. Second, ukhona ongamdeli umuntu. Athi uDavid intona lento. Hey, uThixo is in the business yongancami bantu bakhe. Ngoba phuma enhlizweni yakhe. Can you lift up your hands? Uyalazi ba ulali mamela mamela asina oil up. Ora sisisa uYesu engenanto. Engaditshaniswanga nanto. Athathe nge-consultation fee apha. Kodwa sikusa kwibhanki nomgqibelelisi wokholo lwakho. Koma lizawukhutshwa apha. Kodwa lizawubonwa eqaleni apha iphethe isibhakuphako. Thina ngoYesu yedwa, onceda yedwa, okhulula umuntu ezonweni, amenze into abantu bangenamenza yona. Siyathandaza. Just lift up your hand. Let me say this. Ushumba si prophetic ministry ke ngoku. Yeah. Kuthi basi prophetic ministry. Siyathandaza. I want to pray for abantu ababili apha. Ulapha uzemgcabela abantu pray for abantu lapha. Hayi susubethe ngeqhaza. Sugeze. Prophetically. Sinabantu ababili abalapha. Kule ngumuthe. You are a lady. Siyaphu. Ulilady ulapha. Une problem. Ufuna umela phezulu ke ngoku. Umela. Unele
ethi xa ikubambayo ibetha ingathi libhanti xa ikubamba kubanda umqolo ubulapha ndiyacela wakhona uphetha these people but ndifuna wena ukhawuleze uze kum ndicela uze kum azibhatalisi apha uba ulele ndithina ndicela uze kum nditsho ndiza kum asihlali apha. We are in the ministry of changing people's lives without nakhutshwa imali nantoni na. nguYesu yedwa olilo ikhambi lokunceda abantu bonke. Can you lift your hands ngoba sama sama ngiyalenza ngabithi Nkosi uYesu sela sokuvela ngamsithi Nkosi uYesu ndiyakwamkela ube inkosi nomsindisi wami ngena ngaphakathi ebomini bami ukusuka namhlanje ndisindisiwe izabadala izono zami kamfundisi izono zami zixolelwe in Jesus name zizafuna Abeka menga Yesu Kristu waseNazaretha ibinguye izolo isengwena namhlanje iyoba nguwe liphelisa iphakade. Thixo wethu namandla onke siyabulela ngezwi lakho. Thixo wethu namandla onke njengamadoda siqondisa indlela silivile lisincedile ubomi bethu abuye bufane nakuqala. Thixo wethu namandla onke nabo bantu bakho bezibuyisela kuwe banikeza ukuphumula njengesabatha. Thixo wethu namandla zonke izinto ebezibaleka nezibathutshisa usuke namhlanje ubheka phambili bayakhululeka egameni nasegazini kaYesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla sithetha nazo zonke intolo zobumnyama even the terror that flies by night. Baba egameni kaYesu Kristu we paralyze every spirit, every demonic powers. Lord God Almighty egameni kaYesu Kristu they are safe, they are protected. Ngenxa beze kuwe wedwa njengoThixo namandla egameni kaYesu Kristu. Siyaphuma ngoku. Father, we pray for her. Umuntu lapha olokhelwa linyawo laseleft uba ulapha just Bethlehem. Ulokhelwa linyawo uba likhela lokha kunzima ungaphindi ufaka moya. Funa kulilinde uba ulapha just Bethlehem. Akunzima abantu bayoyika. Amagwala uzawunceda wena udlala. Just I want to pray for Nangwesis. Father, we pray. Lord, we pray that you're giving I am Shia. Father, we thank you for your word. In Jesus' name we pray, amen. Just lift up your hand. I want to pray with you. Isakum khawuleza cela uze kum khawuleze uze kum siyaphuma bheka bangabe sibheka emangabe babela sihamba nabantu listen to me sihamba nabantu kahlele endaweni kanti ichomi yakho igalele into uba ulapha just come to me izabudwa cela uze kum khawuleza siyaphuma sihamba. We thank you for their lives. Bancede unguwonceda uzawususa yonke iproblem. Ukungena kwabasezofana nophuma kwabo. Egameni nasegazini likaYesu Kristu, amen. Inkosi imedela. Xa siphumayo phuma uyokuthi imeko yami itshintshile. Lo nje kumeza ithi imeko yami itshintshile. Siyaphuma. Malume Asiphumayo. Diba, cela umanyela ndiyagqiba. Cela umanyela ndiyagqiba. Jonga kum. Cela kum. Ingxaki sinenkonzo baprofete ekhoya apha endlini. Ne? Yezibona inywele ezomuntu ne? Ukubona ngathi kukunamba enywele zakho but xa unokutha onayibona. Ubulema just lift up your hand. Yezibona inywele? Thina inywele ezi. Xa unozijonga usithi but uyayiva indaba bezwele zakho. Thixo ningamagwala. Father, we thank you for umbalo sisi. Sishintsha yonke imimoya ebithunyelwa kuye. Usathana uncabile ngaye. Egameni siyalela yonke imimoya ebithunyelwe kuye ukuba mayidestroy. Siyakhandaza kulunga inkobi bakhe egameni likaYesu. In Jesus' name we pray, amen. Let's pray now. Siyaphuma.
ndifuna ukwamkela nje ufefe amalume then ndinikele kuwe sipho Bishop uthafeni uzasinceda apha emangcwabeni ne nincedisana ke nesifundisi sonke nje sikhona but Bishop sincede nje apha emangcwabeni usiqhubele zonke izinkonzo uncedisana nomfundisi yakho nabefundisi bonke andinamona andinawo mona sinika wonke umuntu okhoya apha emngcwabeni abeyibhadala emngcwabo ngoba njengoba nikhona omnye uzawuthandaza omnye enzeni nomnye enzeni masivaleni ke Thixo wethu omhlekanga siyabulela. Thank you for your word. Xa siphumayo Thixo uphuma nathi sincede xa sibheke emangcwabeni sikhaphe kule ndlela fikelela Thixo bothina singenawufikela khona ngoKristu Nkosi yethu amen. Masamkele kusekelele ufefele Nkosi yethu kaThixo uyisuba umonwabisi lunga hlala phakathi kwesonto